Romero's got you in his pocket. From Paris, London to Milan. And we got Kane and Sonny and Antonio Conte and Rodrigo. He's the man. He come from your fence and with a ginger sweet. They deck him necessity. Tottenham Hotspur on the only team. In North London, that is Champions League. La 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 Charlie!